Oh sí, vamos a subir, oh no. Y lamentablemente tengo que decírselo de nuevo. No hay plata. Instrucciones para abrir una puerta. Paso 1, agarrá la manija. Paso 2, bajá la manija. Paso 3, tirá la puerta. No, hermano, tirala hacia vos. Paso 3, tirá la puerta, pero mantené la manija abajo. Paso 2, bajá la manija. Paso 3, tirá la puerta. A ver, p***! Mírame, el paso 2 se mantiene activo mientras haces el paso 3. ¡Pues nervioso! Paso 2, bajá la manija y mantenela mientras sigo hablando. Paso 3, tirá la puerta. ¡Pero tirala más, hijo de... Anda la me voy, se pueden ir todos a la mierda. Día 1 intentando asustar al que sabe PvP. Hola. ¡Mira la mochila que le compré al nene! ¡Tiene luces! ¡Tiene música! Mamá, regreso más tarde, voy a dar una vuelta. En otras noticias, un joven de 17 años fue hallado sin vida esta madrugada en la parroquia de Antímano. El joven fue encontrado sin sus pertenencias, sin embargo, las autoridades no... Cuando en mi escuela llegaban a vacunar. Buenas tardes, niños. Mocosos. Hoy vinieron los médicos a vacunarlos, entonces van pasando en filita. Y el que no se vacuna se me va reprobado para la casita. Bueno. ¡Hola, niños! A ver, ¿quién va primero? Las indecisas. Ay, no, Roxana, pases. Ay, no, me hiperventilo. El que se cree valiente. Yo voy, chicas. Gracias, Ricardo. Venga, papito, respire profundo. ¿Cómo te fue? Bien, no me dolió tanto. Roxana Calamidades Sánchez, la chillona. Ay, no, me dio. Ay, yo no quiero, por favor, yo no quiero. Ay, pase, mamita, no duele nada. Ay, mamita, ve al tamaño de la vacuna, no duele nada. A ver, mamita, respire profundo, vas a sentir un leve piquetito. Ay, Jesucristo, hasta la mataron. Y ahí está, el Rayo McQueen. Se pierde toda la semana y de repente aparece en medio de la nada. A la 1, a las 2 y a las 3. La hormiguita se perdió, ¿Qué estás haciendo, chamaco? Una motiza insana. Ay, Soy Dora, y este es el... ¿Tú quién coño eres? Soy el Minion con botas. ¿Qué le pasó a mi mono? Lo mataste en el primer... Soy Dora, y este es el Minion con botas. Hemos venido a buscar el bolso de nuestros amigos. ¿Nos ayudáis? Necesitaremos el mapa. Gritad conmigo. El mapa, el mapa, el mapa. Mapa, el mapa, el mapa. Ahí está. Gracias por vuestra... ¿Qué herramienta cojo? ¿Right or left? ¿Cómo? No tengo ni puñetera idea de inglés, así que cogeré el palo. Usaremos este palo para conseguir el mono. ¿Subo? ¿Más para la izquierda? ¿Qué decís, chicos? ¡No! ¡Niño malo! ¡Muy Dora la exploradora! Oye, Brenner, si saltas de este risco ahora te daré un... centavo. Oh. Señora, ¿me está siguiendo en TikTok? ¡Me quieren robar!